Pamiarsa, panyiuan krama tedun ring margi Desa Adat Munggu, Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung, ritatkala pangrauh Rahinan Jagat Kuningan antuk nglaksanayang ngrebeg makotek. Upacara ngrebeg makotek kamargiang nyabran ngenem bulan apisan. Tradisi ngrebeg makotek utawi sane katah kabaos makotek kapercaya krama irika pinaka panulak bala sapisanan antuk ngrastiti nunas kaslametan. Pamargi inucap mapaiketan sareng kawentenan gering agung sane naenin nglalahin krama kantos wenten sane seda. Manut Bendesa Desa Adat Munggu I Made Swinda, makotek taler kaanggen cihna kamenangan majeng krama Munggu ritatkala mayuda sareng pasukan Kerajaan Mengwi ring sajeroning nindihin Blambangan Banyuwangi. Ritatkala punika pasukan Taruna Munggu mawali makta kamenangan, duk riin makotek ngawigunayang tombak besi. Mawinan karasayang ngawinang baya, tombak inucap kagentosin nganggen kayu pulet antuk nyinahang gegiras perjuangan. Makna daripada mekotek ini sebagai penolak bala, di mana tradisi mekotek ini merupakan suatu tradisi kita di Desa Adat Munggu yang jatuh pada Saniscara Kliwon Kuningan, itu merupakan tradisi mekotek warisan daripada mempertahankan Blambangan dari Puri Mengwi, maka Taruna Munggu itu merupakan suatu bala tentara yang pada zaman dulu merupakan tameng daripada Puri Mengwi. Ini sangat-sangat gembira sekali, ya, punya tradisi mekotek yang merupakan warisan leluhur, di mana warisan leluhur ini merupakan suatu tradisi yang unik, satu-satunya yang ada di Kabupaten Badung. Ngrebeg makotek puniki kalaksanayang olih krama sane mayusa 12 kantos 50 warsa nganggen busana adat ngiterin desa sinambi makta kayu pulet ten madaging kulitnyane, antuk tegeh 2 kantos 3,5 meter. Sadurung makotek pamilet ngaturang sembah bakti ring Pura Puseh miwah Desa Munggu. Wusan punika sawatara kalih talian krama sane sampun nyantosang ring sawatara genah mamargi nuju Pura Luhur Beten Bingin, raris katah dados 50 kelompok. Sinambi nyantosang pamangku ngawit nyiratang tirta antuk ngawitin pamargi kairingin suara gamelan. Gegiras parayuanane antuk ngwentuk piramida, selanturnyane wenten krama sane menek ka puncak dados pamucuk ngicenin komando, krama sane ngisang kayu pulet raris masuryak. Raris krama mamargi nuju Pura Dalem Kahyangan Wisesa Munggu ring tanggun desa. Selanturnyane makotek mawali kalaksanayang ring tanggun desa. Panyiuan krama raris mamargi ka sisi kaja antuk ngamargiang upacara ngerdi buana tur mawali malih nuju Pura Desa miwah Puseh Desa Munggu. Indrawan, Bali TV.